märksõnad nagu tehisintellekt, masinõppe, andmeteadus ja nii edasi on üha populaarsemad ning nõudlus nende järel tööturul aina kasvab. Informaatika bakalaureus on siis õppekava, mis annab väga hea baasi, et just nendel teemadel minna edasi õppima täpselt selles vallas, mis sind ennast huvitab. Mulle meeldib IT sellepärast, et siin saab niivõrd erinevaid probleeme niivõrd väheste ressurssidega lahendada. Nimelt, sul ei ole vaja suuri materiaalseid ega rahalisi ressursse, sa saad kõik oma kodust oma arvutiga ära teha. Arvan, et IT tasuks õppida TalTechis, sellepärast, et siin on väga palju praktilisi ülesandeid, mis panevad sind mõtlema ja sa saad päriselt midagi enda kätega luua. Me tegeleme robotitega, me tegeleme masinõppega, me tegeleme tehisintellektiga, me tegeleme andmeteadusega, andmeanalüüsiga ja need on võib-olla need märksõnad, mis informaatika õppekava puhul eristuvad võib-olla mõnest teisest õppekavast, mida TalTech pakub. Ja ühtlasi me oleme käinud Euroopas ringi ja vaadanud, kuidas teised ülikoolid asju teevad. Ja seal on väga suur osakaal projektipõhisel ja probleemipõhisel õppel. See tähendab seda, et tudengid iga semester saavad osaleda vähemalt ühes projektis. Projekt tähendab siis seda, et on tiim tudengitest, kes siis planeerivad koos, lahendavad probleeme koos, õpivad seal juures siis projektihaldust, ajaplaneerimist. See annab neile väga hea praktilise oskuse, kui nad lähevad pärast tööturule edasi. Mina ja minu tiimikaaslased otsustasime, et me teeme Minecrafti nullist. See on andnud mulle aru saama sellest, et kuidas päriselt videomänge luuakse nullist, kuidas kõik see füüsika sisestatakse sinna maailma. Ja see on tegelikult päris vägev asi, mida avastada, et kui sa paned objektid mängu, siis automaatselt ei ole seal mingisugused füüsikaseadusi, et kõike peab ise programmeerima. Erinevate semestrite jooksul on tudengitel võimalik väga palju erinevaid projekte sooritada. Ja hakkab sellega pihta, et me alustame mänguprojektist, kus nad saavad ise välja mõelda mängu, tiimis selle panna serverisse ja siis mitmekesi mängida. Sealt edasi tuleb veebiprojekt, kuna veeb on nii tavaline asi, mida siis enamus tööandjad ootavad, siis see kindlasti on meil üks osa õppekavast. Ja päris õpingute lõpupoole saavad tudengid osaleda päris teadusgruppide tegevuses. See tähendab seda, et teadusgruppid, kes meil siin majas töötavad, annavad päris suurte probleemide väikseima alamosi, mida siis tudengid saavad kas lõputööks või mõneks aineprojektiks sooritada. Ühtlasi me oleme toonud siukse raskema või intensiivsema õppekava esimesse poolde. Mis tähendab seda, et kolmandal aastal on täiesti ette nähtud, et tudeng võib vabalt minna näiteks Euroopasse välisõpingutele või ühtlasi on TalTechil ka väga hea koostöö Eurotechi ülikoolidega. Ehk siis kodust lahkumata on võimalik osaleda Euroopa tugevate ülikoolide kursustel. Üks asi, mis mulle TalTechi puhul väga meeldib, on see, et meil on olemas ülikoolilinnak. Ning kuna elam ühiselamus, siis tundi minna on mul 2 minutit ning kui tahan sõpradega välja minna pärast koolipäeva, siis ei pea ka väga kaugele minema. Selleks, et ülikoolisse elu võib-olla ei oleks liiga õppimise keskmine, oleme proovinud sisse tuua ka erinevaid põnevaid tegevusi üliõpilastele. Esimesel kursusel kohe me käime nendega väljasõidul, kus me siis saame teha natukene tööalaseid asju, aga ühtlasi saame ka toredad asju teha, saavad inimesed üksteisega suhelda. Me oleme ka koostööd teinud hariduspsühholoogidega, kes on aidanud meil välja kujundada kursus selliselt, et me aitame tudengitel saada üle ka õppimisprobleemidest. Ehk siis me proovime kaasa aidata, kuidas tudeng võiks õppida õppima. Gümnaasiumis ma ei olnud väga suur matemaatikasõber. Vaatamata sellele praegu ma saan kõrgema matemaatikaga ja diskreetse matemaatikaga täiesti hästi hakkama. Et see gümnaasiumist üleminek ülikooli, siin toimub matemaatika õppe nii teistmoodi, et kui gümnaasiumis oli see 45 minutiline tund, siis siin on pigem 3,5 tundi loeng, kus sul on vahepeal väike paus vahel ja kuna sa omandad kõikeste infot niimoodi ühes istungis, siis seda on palju kergem teha, kui alustada, teha midagi 45 minutit ja jätkata järgmine päev. Minu arvates võiksid tulla informaatikat õppima kõik, kes tunnevad antud teema vastu huvi ja ei karda uusi väljakutseid.